Hagogo ondot apulapu dodile Tuhan itu ganu pari au di togu ganu tiki di ondingi ganu tiki Tuhan rapon au jalasai di pasu-pasu sai di togu au molo madabu talumu sujala monangau ai hombar tulomo ni rohana dodile Tuhan itu romar sorin arsa klas ni roha hapor sea oku di patau ganu tiki Tuhan rapon au jalasai di pasu-pasu sai di togu au molo madabu talumu sujala monangu ai pargona sohatu dosan debataku saleling nai mangale honda medo tua kana bojok rohai songon amado tu anakona holong ni tu hatai Tuhan.
Sai đi lui ho ao là house chúc ban đô ala đi ho long đô ro akinon đi ho sai lam gandai ho long Shalom, kandidat teman kota, Bapak Ahok, Amin. Terus menghargai Cek di YouTube. Cek di YouTube. Oh
hite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni todi porbadia, na tumapalangit dohot tanaon. Amen. Songono ninna Tuhan Jehova, ianggo halak partigori, mangoludo binay ni haporsohotna, marhaporsiaon, ale anggo dihalak parjahat, dang adong hasonangan. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan jala perdenggan basa rodi saleleng nileleng na doa siniroham. Mauliate marhanami tuho ala diramoti ho hami sian naselaon sahat rodi sadarion. Hupuji hami maho ala nong sahat hami barita nauli nasian anakmu Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami. Mauliate mahudok hami tuho ala di bagasan dame do tasonangan di leon ho hatami na badiai. Seasi maroham urupi mahami mangulahon na nidokmu. Asahot rohanami jala tarparangehon hami parange na badia. Seajari jala pay baru marhanami. Asalam ias hami ro di hasusuda ni bohal nami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Tangihon ma patik ni debata ima sian patik perjolo sahat tu patik papaton. Patik perjolo ahu do Jehova debatam ninna debatata dan jadi marakup ahu bainonmu debatam. Patik paduahon dan jadi ganonmu jala dan jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang doho na di banua tongon, rodi na di bagasan aek, na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sobaon, manang siuluan. Patik patuluhon, dan jadi dohonon goar ni debata, yanggo soture dalanna, ay hona uhum na dosogot,
akka namar sineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, di nono marima ulahamu nasa siulonmu. Halai anggo ari papituhoni, ari padarianan di Jehovah de batamdui. Dan jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang berum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Ro di pinahanmu, ro diisi ni hutan ni halape na mengebati hutam. Ai di naonomari do di toppa de bata, langit do hotano do laut do nasai sina. Dungi maradian do ibana diari papituhoni. Di baini do umbain na di pasu-pasu de bata Jehovah, ari pada dalam nei jala di perbadiai. Olat nido sahakna, rak mangido gogo mahita, laho mangulaho nombar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pergogoi mahami, mangulaho nombar tu patik mi. Amin. Mari dehita. Poti ma dosata. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Huidala hami rikot doa sini roham di salhut hami halak pardosa. Alani ido umban na hupasirep hami diri nami sadario di jolom. Jala huparatopot hami. Tung na jok do hami manibil sian akka dalan munabadei. Songon biru-biru na lilu. Say unang pabali hami sian jolom ala ni dosa nami. Ay dang di halomon roham hamatian ni akka perdosa. Alai hamubao ni rohana do lomo ni roham. Asa mangolu. Se sama saluhut hagedhon nami. Dohot pangaleson nami. Pahot maasin roham di hami marhite-hite panidangion. Dohot hagogo ni tod di perbadia. Asa tarapul situtu rohanami majauho. Asa patun tigor jala dolat hami marpangalaho. Bain hasangapon di guar munabadiai. Amin. Tabige mahata baga-baga taringo tu hasisani dosa. Adong do dihita situa ni malim na songoni. Na hudul di siamu ni habangsa ni hatongamon di banua gijang. Di bani tarban ibana do pangoluhon ro di ujung na akka nasadok ro tu debata. Marhite-hite ibana. Na mangolu do ibana toktong. Asa ditangihon na sida. Hasangapon mari debata na di gijang. Amin. Mari dehita.
Tajaha maha tan debata turpuk nyari mingguan, minggu 27 dung tentatis, epistel Amos 5 ayat 10 sahat ro di ayat 20 sia. Tajaha ma marsikat sorry. Luba-luba taringo tu ari uhum na jonok. Marjea manasida akan namangapian di ari ni Jehovah. Tung aha labamu nasiani, hahulomon do ari ni Jehovah dada hati uron. Da hahulomon tongon ari ni Jehovah, jala dada hati uron hagola podo. Dang marsinodang alai nang pe di peleon hamu tuau akka pelean si tutungon dohot pelean si panganon dang lomor hakku disi pelean hamulateon sian pinahan muna pamuean pedang perduli audisi. Jadi mergiling-giling ma songon aek umi, jala hati goran songon sungai naso ulo marsik. Atong usungon muna ma udung-udung di Raja Muna rodio jahan ni gana-ganan muna. Tole bitang ni debata muna akan nabinain muna di hamu. Jadi tongon maham terbuang dau saya palua saya debatsus ninna Jehovah debata sebaut guarna. Olak ni dosa hakna. Martua do akan natumangihon hata ni debata jala nopiopsa. Amin. Mari dehita. porsiau tai songon na hitne dakkon dongata sa porsiau di sadok pertibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangit doho tano au porsea di Yesus Kristus ana di debata Jehovah nasa sadai ima na tinubuon di si Maria na gabi-gabea siya tondi porbadia andorang suabuguan
Ido tu hatta na tumau na bernit di panghuman di selatus nama terpaja lo ibana di hau pinarsilang. Na tua tu manutoru dong ditanom. Na mula mangolu diari patuluhon. Na manai tu surgo lau hundul tu siam di bata Jehovah. Amanai pergogo naso hatu dosani. Di sima ibana pamamula sogo tanaon. Manguhumi halak na mangolu do namate. Au porsea di tondi porbadia. Jaladong sada huria nabadia. Huria hato panela Kristen akka nabadia. Doho dia sesani dosa. Doho dia taina mando. Mulak mengolu sogo daging ni halak nong mate. Doho dia ngoluan nasora suda. Amin. Tatangihon ma kor inarabu. Dungian non diuduti kor ama huria.
pertangihon ma titing ni huriatna. Shalom mamanginang. Tabegema tikting di minggu pasapuluh toluhon dung Trinitatis 12 November 2020 dengan topik minggu Marsi Pauliulian Manomu Haroroni Tuhani. Di halaman Parjolo Boima Tajaha di Warta Nadong Dihita. Di halaman Napaduahon Namasa dohot sipamasaon. A. Parjamita. Namarjamita di minggu pagi dohot siang sadarion amang guru Abdul Rahman Sitorus WA Kabiro Tik. Nasida Rosian kantor pusat HKBP Jala Dung Sipul Tikting mangalehon hatorangan donasida taringot tu surat parsaoran Immanuel. B. Pesta puncak tahun profesionalisme dalam penata layanan Distrik 10 Medan Aceh. Di minggu sadarion di Patupa Distrik 10 Medan Aceh do pesta puncak tahun profesionalisme dalam penata layanan maringanan di Pardede Hall masuk pukul 10 WIB. Alani borha donasian huriata punguan ama huria dohot punguan ina Lydia jala 10 halak sian ruas ni huriata majalo peduli kasih di pestai dina majalo peduli kasih asa borhat maanon sian garejaon pukul 15 WIB. C. Tikting marbagas titing paduahon naeng majalo pasu-pasu parbagason ma Ibtu Triboy Alpin Siahan STRK SIK MH MTMSC anak ni amang Kombes Pol Purnamurawan Dr. Maruli Siahan SHMH tubuni inang Betty Boru Simanjuntak sian Jalan Perjuangan nomor 100 Medan Huria HKBP Seyagul Resort Medan Opat Seyagul dohot Orwana Irene Pebiola Putri Naibaho SE Boruni Amang Dr. Andus Botor Naibaho tubuni inang Prida Mutiara Boru Simanjuntak sian Jalan ke Podang 1 nomor 362 Perumnas Mandala Huria HKBP Perumnas Mandala Resort Perumnas Mandala nasida majalo pasu-pasu parbagason di hari Sabtu 18 November 2023 di HKBP Seyagul Resort Medan 4 Seyagul. Saya di pasu-pasu debatama nasida nanaeng mamuka pardongan Sari Peoni. Pastoral Konseling hari Jumat pukul 10 WIB. D. Namangapuli dung sidung ibadah siang borhado huriata mangapuli tu bagas ni nonya pakpahan boru seregar sian wek walu alani i pinangido matu ruas wek walu asaria mahita madohoti ulauni. E. Namonding nah di hari Selasa tanggal 7 November 2020 nunga jumolo maruju ngoluni adian panggabean tutu umur 42 tahun sian wek pitu. F. Rapat panitia Natal ama ina dohot punguan kor di hari Senin tanggal 10 November 2023 pukul 10.30 WIB di Patupa panitia Natal ama ina dohot punguan kor do rapat dengan materi rapat sada finalisasi kegiatan malam nada dan dana. 2. Progres pengumpulan dana. 3. Warna sari. Alani pinangido matu sude koordinator anggota seksi nang sude penasehat asaria madohoti parrapotoni. G. Pertangyangan PPD Persekutuan Perempuan Distrik Sadistrik 10 Medan Aceh
di hari Rabu tanggal 15 November 2020 di Patupado Partangyangan PPD sa Distrik 10 Medan Aceh masuk pukul 15 WIB alani pinangidong matu sude paropuan ni Huriata asaria madohoti Partangyangan laos tapasadama di sipunguan ina Lydia ina Rabu dohot ina Naomi. Partangyangan Parpudi di hari Kamis tanggal 10 November 2020 di Patupa Huriata do Partangyangan Parpudi di Taonon masuk pukul 10 siang WIB maringanan di Garejaon Jalan Amarkor di Partangyangan seksi Paropuan Punguan Ama Ex Saudi Punguan Ama Huria dohot Punguan Ebenezer Bajar Panitia Natal Ama Ina dohot Punguan Kor dan Bajar Anak Sekolah Minggu di hari Minggu tanggal 10 siang November 2020 pagi dohot siang di Patupa Panitia Natal Ama Ina dohot Punguan Kor dohot Bajar Anak Sekolah Minggu do Bajar alani tuhita saluhu ruas ni Huria tatupahima marhite namanuhor Bajar naung pinarade ni aka panitiai di bagasan las niroa. J. Bunga altar. Naparadehon bunga altar di minggu sadarion sian keluarga R. Simanjuntak SIP inangi borusi hotang sian wek pitu. K. Rencana kegiatan Natal Ama Ina dohot Punguan Kor. Sada. Malam nada dan dana. Pegelaran malam nada dan dana kita adakan di halaman gereja hari Kamis 14 Desember 2023 mulai pukul 10 WIB sahatuna selesai na mengundang jemaat HKBP Seagul doh undangan dari luar jemaat HKBP Seagul. 2. Kupon 5.000. Kupon 5.000 dicetak sebanyak 50 blok. Satu blok isi 100 lembar dengan numerik per lembar 5.000 sampai dengan 5.000. Sebanyak 29 blok sudah dibagikan ke 11 WEK melalui Sintua WEK 2.100 lembar dijual saat malam nada dan dana. Kupon 5.000 digunakan sebagai pembayaran pada saat belanja di bot atau stand makanan dan minuman. Kupon 5.000 akan diadakan lucky draw, note boleh dijual keluar jemaat HKBP Seagul. 3. Bot makanan dan minuman. Pelaksanaan untuk stand bot makanan dan minuman panitia dibantu oleh Naposo. Jenis makanan dan minuman yang dijual nasi, lontong dan minuman, snack dan roti. Note, makanan dan minuman diestimasi dengan kupon yang dicetak sebanyak 5.000. Panitia tidak menyediakan konsumsi di malam nada dan dana. 4. Pengisi acara malam nada dan dana. Trio, MC, perwakilan dari setiap WEK boleh berupa solo, duet, trio, paduan suara, kor atau tortor. Penjualan kupon sebagai sumbangan. Saat penampilan pengisi acara dan hiburan, kuis dan nomor rekening ditampilkan memudahkan untuk memberikan sumbangan secara langsung. 5. Cetak spanduk dan backdrop malam nada dan dana. 6. Peralatan yang dibutuhkan teratak 5x5 sebanyak 12 pancang atau 2 pancang untuk pesta dan 10 pancang untuk tamu. Pesta 5x5 sebanyak 2 unit. Kursi 500 sampai 600. Pemakaian gedung gereja dan selasar gereja. Sound system. Ketujuh, aksi sosial. Donor darah dan pengobatan gratis pada hari Jumat 24 November 2020 mulai pukul 10 WIB sahatuna selesai. Kerjasama seksi kegiatan dan kesehatan. 8. Proposal.
Pembagian proposal ke relasi dan rekan-rekan dari panitia dan penasehat Natal Ama-Ina dan punguan kor proposal terdata dengan rapi atau data no proposal yang membagi. 9. Undangan struk malam nada dan dana. Undangan struk akan dicetak sebanyak 500 lembar, terdata dengan baik, numerik, dan nama pembagi. Boleh dibagi untuk jemaat dan keluar jemaat HKBP Seyagul Medan. 10. Pesenso dengan tema ulos. Penjurian pesenso dengan tema ulos pada malam nada dan dana dimulai pukul 17 WIB. Pendaftaran peserta terakhir pada hari Selasa 12 Desember 2020 tolu. Pengumuman pemenang pada Jumat 22 Desember 2020 tolu. 10 sada. Basar Panitia Natal Ama-Ina dan punguan kor. Panitia Natal akan mengadakan bazar sebanyak 2 kali, yakni pada Minggu 19 November 2023, B. Minggu 10 Desember 2023. Daftar pembagian kupon 5.000 WKKBP Seyagul Medan, Boy Mata Bereng di Warta Nadong di Ita. NB, boleh bila stok kupon yang dibagi oleh sintua masing-masing kurang, boleh menghubungi Panitia Natal Ama-Ina dan punguan kor HKBP Seyagul. Goar-goarni nama ulang tahun siang tanggal 12 November 2020 tolu puluh onom halak. Sude parhalado do ruas pasaton, selamat ulang tahun, panjang umur. Hatani debata tuakan nama ulang tahun di mingguon, tarsura di Poda Opat ayat 10. Saya tangihon ale anaha, jalajakon ma aka hataki, asa tabadiho aka taon ni ngolum. Parhepengon boy mata jaha amanginang di titing nadong di hita. Molo adong parhepengon naso tarsura di titing mingguon boy mata paboa tu situa wekta masing-masing asa dipature, asa ditiktikon tu minggu nanang ro. Songoni masahat ni tikting di minggu ta sadarion. Horas. Upasatay matua mangguru. Dihita salhuna dihamuna kamanami inanami na niuluhon ni padita tadi huriaon amata padita rumah pea. Tabi mah dihamu kamang kainang kami narosian kantor pusat HKBP sian Pea Raja Tarutung. Ausad diri namargoar guru Abdul Rahman Sitorus Noai melayani gabe wakil kepala Biro Teknologi Informasi Komunikasi HKBP. Jamu kama kenang adong do media na dikelola HKBP adong dua nuaing, ima media cetak dohot media online. Yang go dimulana holan media cetak dope na tinad da manang na pinakken ni HKBP alai dunga katikin na parpudion alani teknologi adong mamuse media online. Media online di HKBP berupa adong do YouTube, adong Instagram, adong Spotify, radio do akan asing. Jadi haroro nami sian media cetak. Media cetak khusus majalah. Majalah Immanuel HKBP. Majalah Immanuel HKBP diterbitkan oleh gereja HKBP tanggal 1 Januari 1810. HKBP jongjong tahun 1860 sada 1810 manigor adong do dipabisar HKBP surat persauran majalah na umum, majalah surat kabar na somal ta jaha. Jadi di soma
pusat penginformasian naujui di patuba HKBP mamuka misionaris dope aka padita nasian Eropa dope manguluhod melayani di HKBP manigor di baido surat di somma di suraton aka pardalanan ni misionaris pardalanan ni huria rodi aka parhepengon ni huria secara hatopat di tiki nang petu horni mangga mula doktor horni mangga sia pangurura sia nabarita sia samosir sia sigupar di surat di sudi di majalah Immanuel. Jadi sahak rodi nuaing majalah Immanuel media cetak hok dope adong hok dope atik pe maju teknologi media sosial nuaing media online aleon saitong dope adong ala masalah hon masada nagabe dokumen sejarah di HKBP tersurat doon di almanak HKBP dia kataon si ingoton surat persauran Immanuel HKBP besar tanggal 1 Januari saya juk doon gabe ujian dua calon pelayan di boto do na adong dokumen sejarah di HKBP tersoni maropani jadi akamang kenang memang di zaman teknologi nuaingon berpengaruh sedikit berkurang minat pembaca majalah buku alai ini tidak akan ditutup penerbitannya akan selalu diadakan lau salah nilo gabe saya husosoho kai mamu saya tuaka huria ngahudalani hai mamuka sian binji seleleng di bulan selama bulan sia satu nuaing ganup nahu topot tamia kahuria ternyata masih merindukan manigor godang do nadoho berlangganan termasuk nakid di minggu pagi manigor di pasurat to bedo ka guarna doho mahami berlangganan untuk berlangganan sahak marupani itu akap biaya ongkir atau biaya cetak untuk wilayah Medan 15.000 do setiap bulannya 15.000 molo wilayah Tapanuli Raya 12.000 jadi imai masih tupahan Medan doho Jakarta luar Sumatera Utara 15.000 jadi untuk Tapanuli Raya 12.000 godang do songonon tutoba mahutongos ninna alana mangulu dope omaku ibotokku anggiku tutoba ma tongos samu boy molo tongoso tutoba 12.000 na magara romo alai molo tusodo tongoson 15.000 sebulan adong don nomor rekening langsung saja nuaingon di zaman teknologion androidon takola hita dau belau manang natudia cukup tekan di HP tongoson matuson manigor boy lunas. Jadi boy matongoson nami tu alamat di Bagasmuna manang di kantor manang tu gerejaon boy ma dipilit na dia ma alamat nanaing sipakeon untuk mempermudah akamang kainang boy ma catat tamu nomor telepon setabi akamang kainang mula doang alat tulis 0 sada 2 onom 5 tolu sada 9079 salinai 0 sada 2 onom 5 tolu sada sia 0 pitu sia nomor pusat diri doi boy manon untuk selanjutnya ditindaklanjuti di si hamido ma omma alawak nami holanipe komunikasi mahita muse untuk selanjutnya ini bukan majalah kategorial ale majalah umum alana adong do surat persauran ni ina adong do surat persauran tulan sia adong do naposo bulung adok sekolah minggu alayon majalah umum di HKBP Postor Hanami dohok mahita mendukung program ni HKBP media cetak. Ya aduh dalani hami sada huria duku patora kami satonga ruas ni huriai dohok mahami berlangganan ina toho satonga. Ruas ni huriai 22 kakak jadi 10 sada kakak mendaftar. Nah oto kami adong ditoba 22 kakak 10 sada kakak mendaftar. Senggia maboi songoni nang sianon gudang pelanggan di majalah Immanuel HKBP. Songoni mana Upatol Hasami aminarosian kantor pusat HKBP. Horas madihita. Tatangi horma kur ama ex Saudi.
Marede mahita hud papungu pelean sadaa sadabi. Bagaimana
Ima tutu ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Tung holan tod dimido na manugu hami. Na mangaramoti hami. Doho napahoton rohanami tugu di bagasan ho. Ubay boy hami boy bongot nakok tu zoromon di hari minggu na pinarbadian musadarion mamuziho marsaor do akadong asa porseaon lao majalo hata hanguluani mabarita naulimi atong ukap marohanami tu hatam manungguli hami ali Tuhan di ngulunami di harorom tangihon ma pangidon nami mauliate madihwali Tuhan amin. Jamita di minggu tasadarion iman atar surat di Sada Tesalonik bidu 5 ayat sada sahat rodi ayat 10 sada. Sada Tesalonik bidu 5 ayat sada sahat rodi 10 sada ujahama di kita soonoma di suraton. Alai dang pola suratot tuhamu aliak kadongan taringo tutikina dohot sadi harina ai diboto hamudo takas nasongon panak kobor ngido haroro niari ni Tuhani ai molo didok halak dame do jala mara so ada disi matopu tahop tunasida hamagoani songon pabebeo tu nagabe-gabian jaladang hadong hapurusan nasidan alai hamu aliak kadongan dang di bagasan naholom hamu sotung hati uran ari hamu songo panako ai saluhu nado hamu anak hati uron jala anak arian dang sian borngin hita manang sian haholomon atong sayunang matar podom hita songon akana leban saidungomah hita jala marroha natorang ai bornginido terpodom akana modomi jala bornginido mabuk akana mabuki alai anggo hita nasian arian marroha natorang mahita tasulukum maha porseao dohot haholongon songon baju pertahanan jala tajujung ma pakirimon ni roha ni haluau aidang dipadiri di batahita bahe sirimasan alai naing madapotan haluaon hita marhite sian tuhatta Yesus Kristus naung mate humok kopita asa sadok mangulu hita rabdot ibana manang nadungo mangulu dope hita manang naung modompe di baheni sai masih paingotan mahamu jala masih pauliulian songon naung binahen muna ima sahana dak pola be pinatadahod diri itor langsung hujaha turpukon memang ido poda perjamitaon ninna molo laho marjamita jamita maperjolo di patolhas molo pe ko patarangom muse ba pinomat dulu nizaha maturpuki hido sama nikor huzaha turpuki ala lau marjamita kama kainang tabana namara inatta dang inatta di jabu inatta di soddo ala na duho do boru marbon danahi dua tongon sadarion madohoti ujian CPNS siak kangan anggosi nomor 2 nakin ima nama baik go baratai ima generasi mileniali tamek mek dope alai YouTube ibana kamerana alana tabbani hatani debata nanaing berita honoto tu hita huria ope berita honoto do di media sosial huboto godanggo sian saya gulon nasai mamerek kami payuti siaran na husiar ho kami di palito na mekmet jadi om mahita noaing pajupang di huriat tahun dapat dua holas rohaku pajupang di huriaon adong dua danak sekolah minggu
tahun nasalpu sekolah mingguina dua halaki nunga mangajari be itong-atongata. Saya ada may marga sigalingging situa ni huriaon dari mata sigalinggingi nakur nakidwate ima sekolah minggu namihian parjolu au marhuria di hutan asida tahun 1100 Di tahun 1120 sekolah minggu na mek do pay ditiki noaing nunga mangajari bana lasro aku pinusi matuhani sekolah minggu na padua honduk pidda usian luak nasida sia sibolga tapanulit tengah di barus apalah hutana situa runa torasni situa sigalingging pidda mausiani musia tutoba sekolah minggu na mek maditiki bibel promuna noaing si jelita baru samosir. Jadi tahun 1120 nunga mamuka marhoba siba di tonga-tonga ni huria HKBP alani akamanga kainang dolo ni si matupang itu runa ai masai doras ala boy hita pajupang dohono matuhamu sahalinai horas aboy besongone teh tu jamita umma susanari mauliate mah di hita saluhna di minggu pa 20 toluhon minggu dong Trinitatis Sadarion molonunga 20 sekian Trinitatis 120 tolu zonok nama tu minggu parpudi ironakid dititing pertanyaan parpudi pertanyaan wek dang nagabe inama parpudi hita martangyang daun terus do martangyang pertanyaan lingkungan parpudi manang wek nggak dibaritahon ala masuk mahita tu minggu Trinitatis terakhir minggu ujung tahun lo suhut minggu ujung tahun parhuriaon nungah usaha yang guturpu nakena kamakena adong dua pemahaman molo saat kita tu minggu parpudi Trinitatis di almanak tutup langgatan di si dang nabirong jala memang pakai tapi yang go di minggu ujung tahun parhuriaon dang nabirong na rata-rata ay bahasa jujur gak bisa ada perbincangan maka diskusi ala kebetulan nunga 10 tahun do iba di tim penyusunan almanak HKBP memang minggu Trinitatis parpudi do di tanggal sadariu 12 10 tanggal 26 tanggal 26 minggu Trinitatis parpudi alai laos parningotan di namoding dan parningotan namodingi intina alai minggu Trinitatis parpudi sahak mahita duk salpui minggu Advent na parjolo laos huhut minggu tau baru huria Advent na ido na menonjol jadi di tanggal 26 Trinitatis terakhirnya itu alai laos taingok madisi aka dongata naum jumolo moding molo sahat do hita tu parningotan namoding kita diingatkan bahwa dunia ini berakhir hidup ini berakhir waktu itu punya masa batas memang dunia semula tiada lalu ada kemudian tiada segala sesuatunya bersumber dari Allah dan akan kembali kepada Allah. Manusia lahir ke bumi hanya raga bernyawa. Sorak kita tu portibion raga bernyawa. Lahir kita tidak membawa apa-apa dan nanti kita berakhir dan kembali dari bumi ini juga tidak ya habuanotta. Holan ulusina mana buanotta iman atau ulusoni. Unang ibu wasudi haduan sotung gabe sebelah kanan deposito sebelah kiri deposana isakui depositu isaku habirang nama musisi ba deposana sini nama sudi dang boy banot tay sa dia godang may sauti kido si banota nalohot sa tabi di pamatang tay. Nah, dunia ini akan berakhir.
Segala sesuatunya bersumber dari Allah dan kembali kepada Allah. Ai marharoroan sian ibana dosa luhuna jala marhapatean tu ibana. Oleh karena itu kita diingatkan, jika semuanya dari Tuhan kita terima, itu juga ada hubungannya kepada Tuhan. Tengok dobe jamita di hari Minggu pasal poda ni Raja Salomo bidutulu ayat sia 1 ayat 10. Pasangat made mata marhite-hite sian hamoraumu doh marhite-hite siap patumonaan ni nani ulam dungi marsi pijok ma akasopom jala gokpa tua anggur ma pangilanganmu. Pasangat made mata marhite-hite hamoraum segala sesuatunya inna hamoraon ahado marga dihita ado hamorauta ai susadia mak hamorauku ai susadia artaku ai susadia ayanak kope dan lain sebagainya mainot taro ya kealasan ai sodong gope mobil sodong gope jabu mak kontrak do ahado hamoraon ahado sinamot ahado na adong dihita. Sebenarnya itu sekecil apapun yang kita miliki di rumah tengok maju hijau buah kahaman waing sia sedok sia tu piring tu balanga rodi solop nang marsabariba alamago ibuat deba manang yalang panangga rodi sapu tangan rodi tisu rodi tipus nang ma lepesi itu adalah dibeli dengan uang. Nah sana adong hijabutai nati nuhor di hepeng doi hanya berbeda-beda bentuknya yang kita miliki. Adong di kas, adong di tas, nah, adong sampai maputas, ala ni godang na. Nah, sudah nanti nuhor hepeng, yang dapat terukur, yang dapat terlihat, yang dapat dinilai dengan uang. Nah, arga doi arga, pasangan madebata marhite-hite ini na, jabuta, artata. Sinamokta, mobilta, yanakota, ilmu, parbinotoata, pasangapon, debata. Seringnya ketika itu hilang, ditikimago artai disiru emak tahayar ganai. Ninahita, kita akan menyesal. Ketika hilang, baru kita rasakan itu mahal, itu dari Tuhan. Ketika masih ada sekarang, tatiup, tapeop, muliakanlah Tuhan. Karena apa? Tuhan akan segera datang. Iru nata tomu nuaing ima diturpukon yang go arina manang tikina dang pola surat tonokku tuhamu tak pola surat tonokku akana porsia di Tesalonik ruas ni huria Tesalonik memang nunga porsia nasida adong ari parpudi di haporsia nasida do jamita ni Paulus akka parjamita Kristus akan datang dan ada akhirat ada. Di botol nasi dan nungah persiai alai adong ma deba-debanai ingin lebih tahu lebih jelas mendetail ingin tahu juga kapan tanggalnya di botol nasi dan manian adong mai pikiran ini di nasida adong masuk suku ni adiga maharwa masai bula piga hari nai mai tahu sedia mai ninna ai bahasa pola sukunon tuk surai babu tu hita Roma ajal ni hasianganon ari songonon. Apa yang akan kita lakukan? Apa yang kita perbuat? Tutu berbeda do. Marasing motivasi, marasing harapan. Ketika dikatakan dunia ini akan berakhir, narona ma ajal ni hasianganon. Tuani maibah. Olodo ne dewa doson bahasa lunas utang. Marningot akka persoalan laborat. Sebaiknya dunia ini cepatlah berakhir. Hanya terlilit hutang, nggak tergadion, kontrakan dak selesai, angsuran terus bertambah, jabu penunga tergade, sinamok nunga habis, alani parsahiton, lana kana asing. Anggotong ngamek kosongonong gulun, tumagom mah, luk maro ajar reportibios. Ada mungkin berpendirian seperti itu, alayadong dope, na madok. Bau nang mazo salpu bahasa ay tanggung dua nayon naneng si bamulion nanggung menguli jo siak kanganan ada atong dia dong ngahona dang dope belum itu yang dikatakan dan bukan itu yang kita persiapkan jika Tuhan mau datang dangi dope dari turpuhom
Kita sering mendengarkan jala saya do tadok. Manomu haroroni Tuhani napa babigahon. Badua kan haroroni Tuhan na badua halion. Kita menyongsong kedatangan Tuhan yang kedua kali nina. Baru tu kedua kali. Na adong doke 3 kali. Na adong doke 4 kali. Nah, dang salah mulut adok pe menyongsong haroron itu hapa 2 halihon. Dah, itu remusan teologi juga. Itu iman kita. Tetapi lebih tegasnya dan lebih tepatnya, lebih teologisnya, asa mangona itu todita tu ate-ateta menghardi kita paingoto kita dak sae bedo honota manomu haroron itu hapa 2 halihon dak sae be holohani aleko do honota do manomu harorona na parpudi. Nama na parpudi nama ay molo badua ho patuluhon sotungan non ada pihak yang lain mengatakan atong au ina patuluhoni mabah kloter opak mau sotung inna di beranggapan. Tetapi hari Tuhan kedatangannya adalah yang terakhir sekali. Jika itu yang terakhir berarti itulah penghujung, itulah penutup segala waktu, penutup segala kesempatan. Dengar dong be cibai mau nasing selesai Mas Yudi. Untuk itu ada yang kita persiapkan di Turpuhon. Nang mahamutar bodom. Ai songon haroroni panako do harorona. Songon haroroni panako di borengi do harorona. Atong belo songoni baunang modom yu borogin nai. Ai di sido harorona inna. Daong. Puasa ido haroroni panako di borenginna, songon haroroni panako borengin ninna. Seperti pencuri di malam hari. Malam borengin menghitung hatani debata terlumubi Paulus. Malam itu diartikan sebagai kegelapan, bukan hanya kegelapan tidak ada cahaya. Malam itu bagi Paulus atau bagi firman Tuhan adalah kejahatan. Malam itu adalah dunia jahat. Malam itu kagok simbolis dosa. Mulai dok mengulu di bagasan hahulumon ima dosa. Idosa idok hamudang anak borngin, kalian bukan anak malam tetapi anak terang, anak nina tiuri dohamu jala anak hati urut dohamu. Kita sudah dibawa dari yang nungai buat kita senda holom yatong. Memang dulunya kita dalam lingkup kegelapan, kegelapan dalam arti belum mengenal Tuhan Yesus. Barita nauli pedung rodo barita nauli baita dahalak batak ma. Yang guna julu siano puta ugamona ahado ugamona ba ugebelepis ido ugamona puta na jolo ugebelepis do ahama ugebelepison ido ngai tori boto be ecco sia pudi do jahaoni ugebelepis belebegu unak sai ni dok warnai be unak sai hehe masa sai juo beti jadi ugebelepis do beti kiatong hidupe ugamona aku putana dulu mauli ate ma di paro parbarita nauli tahun 1224. Kita mau lihat prosesnya. Tahun 1224 ro parbarita nauli 2 halak Tuan Burton dohot war. Adong gona zongjong gereja daung, adong gona terdidik dang kope. Selesai satu babak. Roma musim babak kedua tahun 1234 10 tahun berselang. Roma Muse 2 halak naik Imam Munson dan Leiman. Munson dan Leiman arong kona terdidik daung idiruna sida Laos mati terbunuh di Lobu Pining. Ngarok kamu nasiani kapar hari Kamis puanina ngadong perguru malua. Nah itu juga sejarah moding Indonesia badua 1224. Apakah sudah berakhir semuanya? Bahwa bangsa Batak tidak akan mengenal Injil, tidak akan disirami oleh firman Tuhan. Lanjut dong saya. Alai dung petau 1210 sada. Tanggal 20 siang Maret. 1210 sada adong 2 halak terdidi. 2 halak mati di Lubu Pining,
Disikap mamu seta harus 1290 sada dua halak terdiri sian halak Batak gabe Kristen namar goar Simon Siregar Jakobus Tapu Bolon. Cukup panjang proses penginjilan di tanah Batak untuk mengenal Kristus. Sonari kita dipaingut akan datang 1224 to 1290 sada 37 tahun jaraknya adong madua terdiri. Alain wain sianda dua halak kita ba 22 tabba 222 tabba gabe 2222 tabba gabe 2 juta sekian sahak mainang tu Medan obat saya gulon sahak rodi dia. Puji Tuhan, dunia ini si Indonesia on sudah diisi dengan disinari dengan firman Tuhan. Paingoton madungo ina tarpodomi doi songo diturpuhon aidang anak borngi kamuna dang anak dihaholongon dugo mahamuna tarpodom. Injil itu telah membangun menghardik pahehehon. Autuk surah soro barita nauli ditiki tang ropar barita nauli itu tanah Batak nak taboto songo dia masa depan nih halak Batak. Ipajongjong gereja, ipajongjong persikolan, ipajongjong rumah sakit. Ini nama sudi. Malo sehat, mamora, gebe, sonang. Ini nama. Martodi ido awalna. Dipaingok mahita marhite hata ni dewata. Jala saharu rinuaing selalu kita diingatkan. Unang pola suku narina tikina ai hapor seau do mangalusi. Janji Tuhan pasti. Dia selalu berkata jadi. Heber 10 sada ayat sada ayang go hapor siauni pos ni roha doi diaka sihirimon jala pamotoan nato tu taringo tu nasoni ida. Kita mengerti, kita tahu, kita melihat sekalipun mata secara jasmani tidak melihatnya. Alai maha porsiaun ido ta porsiaido haroron itu hatai naroni bana di hata ha porsiau ponggol na parpudi mulsa ponggol padua hope taringot ido taringot tu haroroni Tuhan na parpudi atung marhua mahita lau pai mahonon didok nakin di topik minggu masih pauliulian manomu haroroni Tuhan. Saling membangun dalam menantikan Tuhan. Ay masa dope masih pauliulian ti haroroni Tuhan. Masa dope di ngoluon. Alai dang naboy kita mabuah manangis sesogut yang godiari na parpudi ih. Tukso tarbuak kita do manangis si solhota inongta dong asari petna. Suami atau istri anak tidak boleh terbawa satu orang pun. Ai di masa ni apor suhod doi. Tung masa jorbu doi songon ni dok ni amos nakin nang tasahai. Malua sia singa robe biat itaku. Sahat tu jabu ya peho tangan nang ai torang isi hala menyambut menjepit. Lau tu balian di pargu ulok. Lau tu hauma rolali dan lain sebagainya. Hama kaci nengoluon songonido sifata huaya le Tuhan. Tamak yanakon alai nasadanai manuda. Hulu do songoni. Majalo lasni roha dua di bagasan bulanon nian ale tortopu barita nidak danahi sonon. Hamak tahe pinasongjong jabu ropanako. Ido petini horkios roapi manurbu. Ido pepinain di dabung HP itu roh halak mamangus robang ototoi ayah haruna masaun dari Tuhan juk mahita suku-suku coni itu dak pola sedia dobe dak sedia dobe ai kulit ni nai hita dobe ai aha magunana diomo halak lihat portibion yang gomago do todina hosana nang petaomo sudi. Berarti yang paling berharga todita hosata dituhani. Tetapi kita juga bisa menderita oleh karena yang kita miliki ketika itu hilang, ketika itu hangus, ketika itu tidak berguna bagi kita. Alai
Iko dohonot tado songon nidok ni naporsai holan sadado narikot Jesus lehon ni diau mananga hape na dapot daktuk pasonak konau alai molo dapot nasa sadai tok tong las rohaku hinorhon ni iman waing asa unang mago alai hamu aliak kadongan dang di bagasan nang holum hamu sotung hati uran ari hamu songon panako ai saluhu nado hamu anak hati uron jala anak arian daksian borongin hita manang sian ha holomon atok say unang matar podom hita songon akan leban terpodom songon akan leban tertidur di dalam dosa tertidur di dalam kesesatan tertidur di dalam iman kosong tertidur di dalam kekayaan setabi tertidur merasa nyaman dalam kekuasaan dalam jabatan dalam kesuksesan dalam fasilitas yang lainnya lastor hatta di sinian alai unang gabil mengabat tita sotung taetong nunga sonang bero hatta ise mahalak kaya nama dok nunga sonang beawali Tuhan ngadiau bes lengkap saluhuna pasti ada juga persoalan yang kita hadapi adong dobe persoalan nata dobe itu nama orai pe dokodo dobe si bainokku Tuhan asa dia uhara jawaban wagi jangi ai ngahu pabai sudi ngahu pabai besudi kaulau pati kibe lengkap do sudi atong gadisi martami hanggoi do terputar balik ibana nah hanggoi do ina daw hadong gope namanga batita obai ndang satita nunga Kristen 162 tahun mari kita lihat hidup kita orang Kristen, gereja kita ini, mertua kita, gabe Kristen kita tidak hanya membangun tangga ke surga, tetapi tetangga saja lupa dan kita ada. Peribadahan itu bukan hanya membangun tangga ke surga, asik membangun tangga ke surga, tetangga tidak kenal. Ini labung jabut tapi kalau data ada kan? Alai ringkas tatu gereja tu dia boy satta biaka makan. Kita jangan asik hanya membangun tangga ke surga keluarga sega. Asik membangun tangga ke surga rumah tangga sursar. Nah, mari kita perhatikan. Uli di partodion dame di huria iman ya. Ai dia mamang sai boy si kop sude ido dohono tak tohodoi. Karena semuanya tidak ada sempurna. Hidup ini tidak selamanya sempurna. Yang didapat tidak semuanya kita suka. Tetapi hati boleh bahagia dengan mensyukuri apa yang ada. Dan ngadong nasi kop. Alaidang gabe mago hapor seota benoni. Ai hita rumah buat dirita. Nunga tapaingo anak kota noeng sudah tugas kita sudah selesai. Nunga ipaingo amata inata paingo tona mata dan selanjutnya sudah tugas ta selesai. Ayam gudi ujung ngai dehonot tado hubungan madiriku Tuhan. Kan hubungan main nado. Dohok maho hubungan banahong besogoti. Hubungan madiriku Tuhan hibul tu. Kurian itu kata. Kita sedang menanti kedatangan Tuhan. Dan ujungi portibion narikot. Tahu kedatangan Tuhan. Temanya ini intinya bukan dunia berakhir dangi. Intinya adalah Kristus mau datang. Pusatnya Kristus, sentralnya Kristus. Nda beribadah hope hita selalu tu Kristus do. Rohata pikirata bohita pe. Ido sa songono bentuk ni gereja tahun. Taida ma. Kalau bongot kita siap pituan, tangong bangga bahkan itu bulus do hita tu sonai. Adong do gereja bangku do pe tonga-tonga buti. Ayalah tu lubari samangin nak gabe sukut. Sebenarnya itu dirancang dari awal. Jadi mulai bae pegangon antara ni bangku tu so setabina tonga-tonga dan asa dengan perdalan ni pengantin. Dan asa dengan prosesi. Dah, ini bukan jalannya prosesi. Gobaran ni tu joro ni debatadoi. Dangong be mangabat halak sahat tu langgatanon. Memang pemahaman di bangsa Yahudi di tiki bagas joro anong dua bilut sada bilut nabadia sada nai bilut nabadia situ tu beda sada bilut nabadia
sada bilut nabadia situ tu. Bilut nabadia situ tu itu hanya boleh dimasuki imam besar malim nabulun. Ibe hola sehali satau. Hola sehali satau boy bongotanna. Roma Kristus. Sahak matu hamatean di hau penur silang. Ditikim hama matenai detik-detik kematian Yesus di kayu salib. Bola dua mah hire-hire na di bagas joro na di Jerusalemi ima pangabba ni bilu nabadia situ tu. Bola dua artinya apa? Jalan kita, hubungan kita kepada Tuhan tidak ada yang menghalangi lagi. Nungayuka beda lenibe daong boy memang betita be martangiang mengido tu dia bata ima hamamate ni Kristus padumu kita tu amai itu bentuk negeri jalan molo ditoba aleo dak soni hoyereng tayuk magarijat takan ditoba luban nabolon luban lobu mang nadidia molo foto isyang gijang ka bentuk salib do ala adong bilu na tusan adok tusan itu gereja. Kenapa? Gereja itu adalah tubuh Kristus yang nampak. Pamatang di Kristus di bagasan pamatang di Kristus tuh hitan waing namar saur di gereja. Jadi putu meseng kijang hira salib. Jadi sa boleh sa parhalado atuk sarasonian imana zolo parhalado. Itor sumanat tong parhalado san tori bereng ma ruas nak bah siap bajar gijang dang ro. Opu si poltak na icatat. Opu si Saulus dang ro sian lubak karyara itu dicatat dengan mati kita dicatat ke situ arwasna alai Roma zaman na baru catabi ma arongko memang bilu nasia mukabirang dak situ abisi dak parhalado akaruas ma karuas nama hudul tong satabi dak kamakena itu suma matong ruasi situ nami dang ro catat situ nami ngadu hali dang ro inna jadi masih catatan manuai ngatong alidang na disom maksud tu. Nah, hamu kamangkenan gereja ini kita sedang masuk, kita sedang berada di dalam pamatang di Kristus, pusat sentrum na isom. Jong maiso parageda malim. Iro na manguluho parminggota. Asa ko sudedo mangadop tu malim. Sudedo mangadop. Iro asa gabi badop pahoni. Dang na hola nasa pajupang ruas. Karena memang ibadah itu adalah perjumpaan Tuhan dengan manusia. Perjumpaan manusia dengan Tuhan. Tuhan berbicara, manusia mendengarkan. Manusia bertanya, Tuhan menjawab. Itu ibadah. Jadi ibadah bukan pertemuan manusia dengan manusia. Pajupang dohitanian, tetapi intinya bukan pertemuan manusia dengan manusia ibadah. Tapi pertemuan manusia dengan Tuhan, pertemuan Tuhan dengan manusia. Itu sekodo pahod do sudi. Dia pena ki kudul, idang kudul di sana di sordo. Komando pakono do sudi. Nasa parhobas. Biar kita masong leader, mado pakot sudi itu song. Dang berhadapan tu ruasita. Masih jo berengan do hitanian, tapi intinya jangan hilang. Langgatan aku bereng pas tu ipiara aja pesongono do bongot kita siap ituan sebelah siamut sama langgatan nabelga di sama langgatan nageleng itu juga punya arti. Boi do hadua 10-25 tahun berikutnya mendatang berubah ciri-ciri HKBP berubah dasar-dasar dia gereja HKBP bisa berubah kebetulan. Hamuna 5 bulan nasal pemulai bulan tulurai ada kegiatan dalam rangka tahun profesionalisme penatalayanan. Harong do lomba marageda, lomba marjamita, lomba korama, lomba song leader dan musik pengiringnya. Sadari omai diumupon nate. Sadari omai diumupon di pada the hall. Isi memang ngumuponian non. Lausido to karoronami. Udah tongan nombang mupon, aleda tu ngumumpon aku saunari. Bisik ngaperak bawa Tuhan. Kulit nih bedang. Anope diumupon di sana. Kebetulan doh kami sendiri di tim juri. Jehupa manat kami huberek kami 49 resort mang sekian ni di distrik 10 Medan Aceh memang ada yang tidak seragam.
Godang aka perbedaan-perbedaan. Godang aka perbedaan dalam ibadah kita. Godang. Unang mago do sugut situhuni beribadah. Di sini puji Tuhan masih sesuai dengan dasar-dasar yang kita miliki. Song leader itu, musik itu belum mendominasi. Bagus. Ya. Arong do dia kehurian asing setabi kamang kenang marburarak musik. Bas nada bulunan hutur di hutur sudi. Suara jemaat tidak terdengar. Yang terdengar hanya musik. Merhua doro ruas di huria. Hudul di siang koso marede. Mulai dok marede huria, huria duna marede. Nyanyian jemaat yang bernyanyi. Di gereja lain, di nasing doda nunggu musik begumogo. Untuk apa jemaat hadir? Song leader dan musik itu bukan perwakilan jemaat untuk bernyanyi. Kita bernyanyi bersama. Oleh ate manggo hamuna nakin diatat dohu bigi. Nah, tarsongoni marupani supaya jangan hilang iman kita. Pusatnya selalu Kristus. Una saya taruh kita Kristen alaidak porsiatu Kristus. Kita ruas di HKBP alaidak dak donok tu Kristus. Boyro songoni. Jadi hari lu hita manomu totuna sudah tadda do unang songon nama sana uji nangek maju buku de nomor 370 sia buka hamu jo setabi 370 sia unang pola tayet de holan buka hamu mazolo 370 sia loguna dangsa di hari arong do latar belakang neon. Amaga jakuta he? Aronggo latar belakang neon. Judulnya Dangsa di Hari. Di tiki gereja, mulai majongjong gereja di Tanah Batak, akka parpunguan parmingguan nungadong be, darurat do penean. Mamulus ma tua padita misionaris. Mamulus ada huta lau tu gereja tu parmingguan. Di hutai di bereng misionaris sama adong sada ina majomur di alaman, majomur di hari Minggu. Roma tua perdita misionaris di sukun. Horas sinang, horas tuan, ai tuan do di tikietong majuhon mangguar hotoaka perdita. Ai beta mar Minggu inang, nina tuanon. Olo tuan, daksa di hari, nina daksa di hari. Alang dope, nama jomron, oh toh omai tutu, narohani tuan ni. Baru muse, mar Minggu mamuse, hari Minggu naro, mamulus tuani kosyani do dalan nasasadai hutai kebulusonna. Ibering muse natai di si majomur. Nah, ai natasi hari Minggu adon narohana, isise horasinang olo tuan. Ai beta mar Minggu, olo tuan, alang dope, sairope au muse lausi disong. Sairope au muse. Satu minggu patuluhon. Minggu patuluhon mamulus muse tuani tong ikos yakutai tong muse di alamani di bereng inatai majomur luar biasa rogo dang yemenete ai tolu minggu majomur dang minoto holan hari Minggu khusus dipilit holan hari Minggu saya ronggoi hari Minggu ba tusanen ibakulingi muse ai beta inang mar Minggu holo tuan alang dope ba horas parjolo horas mana parpudiro lausi doya nau horas parpudi horas parjolo ninna isukut tuan no me patakas ma ai buti ma joinang ai hari Minggu do noai akadonga munga mar Minggu ai ho puasa dang mar Minggu ai kristed do ho inna tuanon daom ai patuk do atong narohani tuanon ai patuk do majomur di hari jadi mulo majomur hari Minggu berarti dang to emang ai do kok kamu dah ai nama jomur odak kola majomur eme hamudu mandoko. Nah, jadi dak kristek ko daong. Ado HKBP. Imalusna. Kristek doho daong. Ngai sukum mau satu ngatulu Minggu. Kristek doho daong ai patuk doho pe. Dia doho HKBP. Berarti inatai dangi boto imana HKBP pe kristek doho. So tuk soni no aing buama beno tama nomu haroni Tuhan dapat pudio berarti di haholo modo behita anak haholo modo be na tarpodom do be
Ai sai di lo ruasnya KBP, duk pelau mate, sai boto ruasnya KBP. Atarong ko pe itu ba, dako to iya kapar serahan. Dung mate ma, lau ma tu gereja ibabu ma. Asai palu giring-giring. Ida potom masih tua tu gereja. Hora sama situ ahai arong namoding. Asai palu giring-giring. Isei asai suraton, ise namodingi opusi mullup. Inna ai siro na ingo pusimullo pon inna rohani situa ida karuita da ai siro teh pusimullo pon na ilabung jabuni opusi melep ngalam sohutadda inna rohani situa ni suku porhanger tong dang itadda ai siro haru opusi melepi na ilabung jabuni opusi malap inna muse malam do namodding opusi mullup isiamunna opusi melep habiranga opusi manang minoto bibah. Nah, duk pemate saya foto ruasnya GBP. Tohodo memang ruasnya GBP do ibana. Nasohiado darida. Nasohiado tu gereja. Nasohiado roto parsauran. HPH Kristenotai pertemuan kepada Tuhan dan juga persekutuan itu juga perlu. Manomu haroro ni Tuhan na perpudi riko dohita nuaing ikon berbagi marsi pauliulian saling membangun nina paingok dongan sonari mai tikina dangbe haduan alai nunga di leo tikina sotung sanga salapui ninna di baheni sai masih paingotan mahamu jala masih pauliulian songon naung binahen muna Kristus adalah yang mati di kayu salib untuk kita. Molotadok Kristus mati di kayu salib itu hanya berita. Kristus mati di kayu salib berita doi. Asa satu kita Kristus mati bagi saya. Kristus mati di kayu salib bagi saya untuk saya menebus dosa. Itu asa saya itu diarahom atau dita tuban bagi jangi. Edet tapi di surga hasonangani. Inganan nadu menggani tusi lang mulia asa di sur tede homa di tani majo asing dulu guna baik kamu asing dulu guna ima birama onom par opat dotongi nanya de homunakid dang birama ono paropati buka huma buku de ono paropat dotong molo ono paropat di surgo hasonangani isu do mangubao gabe soni imano subinoto yaitu kibor ngido mabu inna mabuki itu kibor ngido terpodomi ketika kita merasa nikmat ada orang mungkin bisa merusak godang go pakai detai nasopasta dehon alahami ditikikat di biro ibadah musik do ngopo tu pahami pelatihan jadi lausido tong noai di surgo hasonangani inganan nadu menggani tusi tohora dong ban bagi jangi tohora dok surgui olo mahamutusi radedo hamutusi isi maparjolo unang masoin na dotong di sur tade homa di surgo hasonangani
Ima tutuali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naung mate jala hehe manaik tu banua gijang doho mango diho nakana porsea diho kana tinobusmi jala di pada dihodo inganan hasonangan na seliling nililing na diakana porsea diho tadi konon nami do hape hasyanganon alani ali Tuhan say paingot mahami saluh nasana nilehon mi ali Tuhan naing pasanga poko may bayon nami dingulu nami pasu mahuriam hakabipe sayagul resort Medan Opaton asa hatami matoktong na manodangi roha pikiran manugihon tudalan hasit tonganin pasu ma parhalado do ruas na niuluhon ni naposom amanami pandita willi rumapea rap dohot pangula nagok tiki asiro hamali Tuhan horo Kristus Tuhan nang manubus sami horo Kristus Tuhan si palua hami say pahot hapor siyaw nami sahat rodi ujung atong nang huriope dia kaulaon na dia ka program dinaung pajongjong kake panitiaan lahomanomu mamestahon lasni roha naung pinatupam di Portibion harorom tu Portibion aka pesta Advent Natal say pasu mali Tuhan marsiurupan masitupahan ari kok doa kadana si patupaod di si pasu manang soni pamasuon pardonga saripeon naneng di patupa di huriaon dia nakon ni naposo mamanami maruli siahan atong asimaroham nang ulaon di distrik sadarion say homa mangaleon lasni roha homa li Tuhan na masu asa panidangion na mangului di tonga-tonga ni kota Medan di distrik Sadok Portibion pasu ma hatam manugihok kami tu hapor seaon na manoktong paimahon harorom na parpudi amin tapasah mapiliat tajala marid de mahita Mari demetahu papunghon pilihan betul. Oh
pasaha mapilian nata papungon tu harajau ni debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut sile holehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasa tami masian na nilehon mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu may jalar ramoti asa huparhas yang hami peleanon. Pati bulhon harajao mudi tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marite ite todim. Asalam hutadda hami kodang nisile holehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu. Say saut malomo ni roham di Banua Tongao songon na di Banua Gijang. Lehon matu kami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unang hami togi hotu pangujunan, balua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita. Disodakon Tuhan debatama buhina tu hita jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan debatama buhina tu hita. Jala di pasaorhon madamena tu tonditabe. Amin. Selamat hari Mingguan. Tuhita paropuan asa marlati satokin lao tu edehonota di hari Rabu. Tinggal majohita satokin paropuan HKBP Siagul.